نبداو بالاكزرسيس هذايا الاولاني. دونك اكزرسيس 1 ماهوش صعيب، راهو الفيلتر جمله ولي زيكزرسيس نتاعو براتيكمون يتعاودوا. دونك اكزرسيس 1 B. Donc قال لنا un filtre électrique schématisé dans la figure 7, cette figure. Donc انت من السيركوي شنو تنجم تفهم؟ donc de quel filtre s'agit-il؟ filtre passe bas active. actif. Passe bas actif, voilà. Passe bas actif. Donc, schématisé dans la figure 7, est constitué de deux conducteurs ohmiques de résistance R1 et R2, d'un amplificateur opérationnel supposé idéal, d'accord? La tension différentielle epsilon c'est 0, et d'un condensateur de capacité C. Donc, on applique à l'entrée de ce filtre une tension électrique UE de T est égale à UE max sinus du PNT. Donc, d'amplitude max constante et de fréquence n réglable. Dire en le justifiant si le filtre étudié est actif ou passif. Donc, qu'est-ce qu'on peut écrire? active خاطر على خاطر عندنا دي بول اكتيف كيما الكوندنساتور. يعطيك الصحة. Très bien. Donc, il s'agit bien d'un filtre actif, donc, car il comporte d'un élément actif, il y a l'amplificateur opérationnel. Donc, il s'agit d'un filtre actif, car, oui, نجم نقولوا actif على خاطر تي زيرو supérieur à 1. بون مازال ما حكيناش عليها الكورب، داكور؟ فهمت؟ ما تسبقش معناها، ما تنجمش انت تستغل الكورب وهو مازال ما حكالكش عليه، داكور؟ Très bien. Donc, il s'agit bien donc d'un filtre actif car il comporte un élément actif, il y a l'amplificateur opérationnel. Bien. Deuxième question. Il demande de quoi؟ الولاد بالله خاصة جدد راهو احنا رانا كملنا البرنامج، لي كور الكل موجودين في السيت، داكوردو سيل فو بلاي، ومعناها لي كورس ils sont détaillés، معناها ما نخدموش ان رابيل دو كور، داكور؟ تمشي لهنا ليسباس نتاع الباك، باك تكنيك، هاكا عندك لي كور لي سيري لي دوفوار الخدمه الكل نتاع وسط العام، معناها دو بريفيرونس، داكور؟ قبل ما تدخل السيونس تعمل طلع على الكور تشوفه بالكدا وتحضر الفيش دو كور نتاعك حتى كي تبدا مازلت ما قريتوش في الليسي، داكور؟ هما لي كور الكل موجودين، داكور؟ دونك دو بريفيرونس تعمل طلع على الكور قبل، داكوردو؟ الوغ بون تلقاهم لهنا، هاكم لهنا الكل، لا داكوردو؟ وينو فلتر باس با باس او خادمينو نحنا، هاو باس با فلتر باس با فلتر باس او لي فلتر، وعملنا حتى جينيراليتي سو لي فلتر، معناها اذا كان انت مثلا مازلت ماكش متمكن من الفلتر هذوما لي 4 فيديو هذوما شوفهم بالكدا بالكدا، هاكم الجينيراليتي سور لي فلتر، فلتر باس با فلتر باس او فلتر باس بوند، داكور؟ فوالا. مسيو خدمنا زاد لي زوند كملناهم، خدمنا البيل كملناه، دونك جست بقى لنا شابيتر واحد اللي هو الالكتروليز، او نخدموهم وكاين يخدموا السيري نتاعو، اسهل منه ما ثماش ديجا، داكوغ؟ نسيت تبعث لنا اللين على الماسنجر اللي نتاع شنو بالضبط؟ بتاع الباج، ما لقيتهاش في الجروب نتاع الحق. السيت، انا بعث لك ميل، انا بعث لك ميل، انا بعث لك، انا ديجا بارتاجيته معاكم ديجا، فهمت؟ كنت ترجع البوات ميل نتاعك اللي عمرت بها الفورمولير، تلقى نورمالمون في البوات ميل نتاعك اللين بارتاجي، سينو نعاود نبعث لك ميل فيه اللين نتاع السيت واللي مود باس الكل، داكوردو؟ باهي حاجه اخرى الاولاد اللي ما حضرش معايا البارح زاد، فهمتني؟ راهو فما بيبليوتيك نجم تستفاد منها مليح مليح، داكوغ؟ بيبليوتيك، داكوردو؟ هذوما ليسباس ريوش يمك فاهم، فما كيلكو دوكيمون لي زونجسترمون انا نحيتهم، دونك ما ميم حتى جو بونس باش نحيها من السيت جمله، داكوغ؟ خاطر هما لي زيتيديون تاع الريو كملوا عدوا الكونكور نتاعهم امورهم واضحه، داكوردو؟ دونك بيبليوتيك نجم زاد قلنا تستفاد منها مليح، داكوردو؟
Donc, تمشي الماتيير لهنا ولا délivre. Bon, à chaque fois, donc, je vais publier أنا في البيبليوثيك راهو أي publication جديدة في البيبليوثيك donc نقول لكم عليها في الجروب. D'accord. Par exemple لهنا ما نعرفش أنتم في الانفورماتيك تقروا بيتون ولا لا؟ تقروا بيتون؟ هاو فما كور هذايا على البيتون ولا هنا PDF وهذايا جوست سي ام اس لي كوريكسيون تاع المانيوال سكولير تاع الباك مات هذا مش تاع الباك تكنيك فهمتني. داكوغ به وتنجم اوسي كيما قلنا تستفاد من لي ماتيير باغ اكزومبل الفيزيك والشيمياء انا كملت صبيتهم الكل فهمتني. معناها عباره خدمه زايده وحدك تخدم وحدك والسيريات كلهم مصلحين. داكوغ دونك فوالا من اول عام لاخر العام عندك دي سيري سوبليمونتير تنجم تستفاد منهم بالكدا وفاهم سيريات باهين على الاخر. داكور دونك يسوفي دو ترافايي. بون لهنا يتحلوا بالمود باس بيان سور لي PDF الكل يتحلوا بالمود باس. المود باس نبعثه لكم في الجروب. داكور دو فوالا. دونك هنا وين تنجم تلقى الخدمه نتاعك. داكور دو هاي برا نواصلوا. هاي شقلني في الدوزيام كيستيون. La tension de sortie de ce filtre est de la forme US de T est égale à US max sinus de pi nt plus phi. Avec US max, c'est R1 fois UE max divisé par R2 racine, etc. Montrer que la transmittance T du filtre s'exprime par T est égal à T0 sur la racine. D'accord. Où T0 est la transmittance maximale du filtre. Hein. Comment on va faire ça? US max égale à R1 sur ما فماش ما اسهل منها. انت انطلق من الديفينيسيون تاع الترانسميتونس. لا نو US max على EU max صحيت. دونك US max على EU max على EU max. داكوغ. égale اور هو شنو الاكسبرسيون اللي عطيه لي؟ عطيه لي US max est égal à quoi؟ R1 fois EU max صحيت. دونك R1 fois UE max sur R2 racine de 1 de pi sur R2 la racine de 1 plus 2 pi n R1C au carré. انت توا باش تعمل tu vas faire apparaître la transmittance باش تهبط الU max l'autre. D'accord. Donc T égale à quoi? US max sur UE max. Qu'est-ce que va donner ça? R1 sur R2 صحيت. تولي تطلع الفوق اللي هي R1 sur R2 divisé par la racine 1 plus 2 pi n R1C au carré. D'accord. Donc, on peut définir R1 sur R2 comme T0 divisé par la racine de 1 plus 2 pi n R1C au carré. Voilà. B. كيف الردو طلعت فوق؟ في المات عندك مثلا في المات A sur B sur C. كيفاش تجب تكتبها هذه؟ A sur B fois C. صحيح ولا؟ هي هذاك واش عملنا. دونك الار 2 هذه عباره البي هذه داكور طلعت الفوق. معناها اوترومون دي ريت ليكريتور هذه نجم نكتبها R1 sur R2 fois U max sur la racine. فهمتني؟ فوالا. B. Alors, من بعد قال لي préciser le comportement du filtre pour les faibles et les hautes fréquences en déduire sa nature passe bas, passe haut ou passe bande. Bon, mais l'expression تاع transmittance en fait نجم. Donc, qu'est-ce qu'on a? On a, تعاود تكتبها ما فيها باس, on a T égale T0 divisé par la racine de 1 plus 2 pi n R1C carré. Tawa, pour les faibles fréquences, comment il va se comporter ce filtre? Pour les faibles fréquences. C'est-à-dire, pour les faibles fréquences, c'est-à-dire lorsque n tend vers 0. D'accord. هي عاوز انت لهنا في l'expression de la transmittance pour n égale à 0 voilà tend vers 0 il va donner donc T0 sur racine de 1 égale à T0 T égale à T0 و T0 لهنا différente 0. Donc la transmittance elle est différente 0. Donc لهنا le filtre il laisse passer les faibles fréquences. Par contre إذا كان نعوضوا ال n بالinfini معناها pour les hautes fréquences pour les hautes fréquences c'est-à-dire
lorsque n tend vers l'infini, تلاحظ لهنا كي تعوض n par l'infini باش تولي لك t0 sur l'infini, la transmittance elle tend vers 0. D'accord. صحيت. ايش معناها la transmittance tend vers 0؟ احنا نعرفوا اللي transmittance est égal à US max sur UE max. معناها lorsque t tend vers 0, معناها autrement dit l'US max il sera très atténué, elle tend aussi vers 0. معناها فماش tension de sortie. ما عنديش tension de sortie. معناها autrement dit est-ce que الفلتر عدلكش السينيال هذاك؟ ما تعداش خاطر ما فماش tension de sortie ماهيش موجوده. US max tend vers 0. Donc autrement dit الفلتر هذايا ما يعديش les hautes fréquences. Donc il s'agit bien d'un filtre passe-bas, d'accord, actif bien sûr. Donc il s'agit d'un filtre passe-bas, entre parenthèses, actif. Bon. Ensuite, rappelez la condition sur T pour qu'un filtre électrique soit passant. Quelle est la condition pour que le filtre laisse passer donc les fréquences? Égal à T0 sur racine de 2. صحيح. قال لك rappelez la condition sur T. D'accord. خاطر فما condition أخرى sur G. D'accord. Donc, la condition pour que le filtre soit passant, pour que le filtre soit passant, il faut que T تكون supérieur ou égal à T0 sur racine de 2. D'accord. Bon, on déduire l'expression de la fréquence de coupure NC du filtre étudié. D'accord. Bien. On déduire معناها من الcondition هذه. Donc, pour déterminer maintenant la fréquence de coupure, la fréquence limite, d'accord. Donc, pour déterminer la fréquence de coupure notée NC, puisque c'est la fréquence limite, je vais travailler dans les limites, c'est-à-dire je vais égalité là. Donc, toi, les T égale exactement à T0 sur racine de 2. Et T مبكري كيفاش كتبناها هنا؟ déjà هي مكتوب. T هذية هي déjà T0 divisé par la racine de 1 plus 2pi, regardez, 2pi n, ما نكتبش n, puisque حطيت n à l'égalité, donc je cherche nc, c'est 2pi nc, r1, c tout carré, est égal t0 sur racine de 2. Je simplifie par t0, نهزها الكل au carré ونعمل l'inverse باش تجيني 1 plus 2pi nc r1 c le tout au carré égale à 2. Donc, نهز ال 1 de l'autre côté ونحي le carré. Bon, 2 moins 1, ça fait 1. كي تنحي le carré, تبقى 1. Donc, il va donner 2pi NC R1C est égal à 1, en fait. D'accord? Autrement dit, finalement, NC égale à 1 divisé par 2pi R1C. D'accord? 1 sur 2pi R1C. Voilà. B, en bas, je vais troisième question. L'étude de l'évolution de la transmittance T du filtre en fonction de la fréquence N de la tension d'entrée fournit la courbe de la figure 8. D'accord? Déterminer graphiquement la valeur de T0 et la valeur de la fréquence de coupure NC, on prendra racine de 2 sur 2 est égal à 0,7. Bon, بالنسبة للtransmittance maximale, قداش graphiquement? 2. Voilà. Donc, graphiquement, T0 égale à 2, sans unité. Hein? Ou la fréquence de coupure? Bon, on a un T0 sur racine de 2. Sur racine de 2. 0,7. Alors, pour T égale T0 sur racine de 2. 2 sur racine de 2. D'accord? 2 sur racine de 2, كيفاش نجم نكتبها أنا؟ Racine de 2 sur 2. Racine de 2 sur 2. قداش؟ 0,7. تمشي ل 0,7. وين 0,7؟ هذه 0,8. Donc 0 باش يمشيو ب 0,2 je pense. 0,2 0,4 0,6 l'année باش تجيك معناها في المليو هذي.
معناها غاديك qu'est-ce que va donner 1500 1500 normalement 1500 voilà le point نعملوا la projection جينا لهنا donc c'est 1500 1500 هكاك ما الولاد ما donc B c'est juste vérification serait Monsieur, يا أخي زيرو سي راسين دو دو. ما نظنش كان نجي راسين دو سور دو مسيو باش تجي دو راسين دو سور دو، خاطر كي نطلعو الراسين الفوق مسيو نضربوها هذيك في اثنين واللوطة نضربو فيها تقعد. هي 2 ما هي 2 sur racine de 2 هي 2 sur racine de تولي 2 دو راسين دو سور احنا شو دو عملنا 2 racine de 2 سير دو. sur racine de 2 fois racine de 2 sur 2 باش تجيك racine de 2 d'accord والا juste نعملوا الرابور هذايا معناها تعمل l'inverse de ما هي 0.7 de racine de 2 sur 2 اعمل 1 sur 0.7 1 sur 0.7 باش يجيك 1,4 en fait d'accord racine de 2 c'est 1,4 et non pas donc il faut faire très attention في حاجات كيما هكا donc مسيو هنا قلت كلام اللي ما سمعتنيش انت ظهر. peut-être ما سمعتكش peut-être donc هنا ال 1,2 ال 1,4 هاي لهنا donc هذه تي 0 sur racine de 2 donc تعمل هكا la projection باش يجيك في البوان هذه بالضبط d'accord لهنا d'accord غاديك كي تعمل la projection et ben باش تجينا لهنا هكا هذه 100 اللي من بعدها 200 300 400 500 les fréquences de coupure donc graphiquement NC est égal à 500 Hertz. Voilà. باي كان جينا مثال فك الألف، جينا بعد الألف بشوية مش في الألفين، بين الألف والألفين معنا هذيك أي. كيفاش نحسبوها؟ في الميليو معناها ما بين الألف معناها في الانترفال هذايا هكا أي وين الوحدة الحمراء ذيك مثال؟ اي معناها لهنا هكا باش تاخذ الديفيزيون هذه بركه هكا ولا لا؟ اذا كان هذه أي. 1000 واللي بعدها 2000 وانت جاتك في الميليو لهنا كيفاش وين باش تكون دونك لهنا الميليو قداش الفالور نتاعها الميليو لهنا 1500 فهمتني؟ تخدم جوست على ديفيزيون واحده ديما على ديفيزيون واحده مش كان في المليون مثال كيفاش؟ مثال مش في المليون بالضبط. ليه هو باش- هو جينيرالمون باش يعطيك فالور روماركابل معناها فهمتني؟ باش يعطيك فالور روماركابل به انسويت مسيو ما فهمتش فازت نحط 1/0.7 علاش؟ هو الدوني اللي عطاهولنا لهنا racine de 2 sur 2 est égal à 0,7 وانت l'expression نتاعك نتاع t est égal à t0 sur racine de 2 هي 2 sur racine de 2 سي l'inverse نتاع هذه فهمت؟ فهمتك. ايه فوالا دونك نعملوا 1 sur 0,7 باش تجيك 1,4 l'inverse نتاعها. هاي ensuite on déduire la valeur de R2 et la valeur de C on donne R1 est égal à 320 ohms. Bon. الأردن طلعوا بالتي زيرو. Voilà. احنا شو كتبنا من بكري اللي T0 est égal à quoi R1 sur R2 donc هو طلبنا في ال R2 donc R2 égal à quoi R1 sur T0 donc قداش ال R1 sur تي زيرو 320 divisé par 2 donc قداش تجينا ال R2 160 oh 105 attends نعطيك الفالور exact 160 هكاك أي وبالنسبة للسي الان سي نخدمه الNC NC égale à 1 sur 2 pi R1 C d'accord donc C égale à quoi 1 sur 2 pi R1 NC donc إذا كان تعمل الكالكول باش تلقى c'est à peu près 1 microfarad et les 0,99 10 à la puissance au moins 6 farad c'est à peu près 1 microfarad voilà
B. هذا l'exercice numéro 1. نمشي وين تعداو l'exercice suivant. L'exercice 2. Voilà, exercice 2. سير Oui. بدي ترجع لي من الأول لحظة ايوه هذا بركة. وأنت اللي عملت لها ب التي وي لهنا ليه لو طلعنا تي من الأول لنا بس غادي معنا ال ام من فوق مش أه. نخرجوها لبرا وبعد نحطوها تحت ال اس ام تجي نفسها تي زيد معناها نطلعوا الاير دي من فوق اي ما بور فير اباريتر التي زيرو راه فهمتني. بس تولي ما تجيش هذاك هيك ليه ولا تجي علاش عليه انت الاو ماكس هذه هبطها اللوطه لنا هكا هبطها اللوطة داكور. بقى لك الرابور هذايا ار 1 سور ار 2 دونك الار 1 هذيا والار 2 كيفاش نجم نكتبها كيما وريتك من بكري نجم نكتبها الفوق هالار 1 سور ار 2 نجم نكتبها الفوق هكا ار 1 سور ار 2 جست على بدلنا الراسين طريقة اوكي جست بدلنا الطريقة نتاع الكتابة وكاو هكا هاو باش بور فير اباريتر التي زيرو هذيا خاطر كي باش تخليها هكا ما تظهرلكش التي زيرو داكوردو. واضح. باهي دونك l'exercice 2. Alors, le quadripôle schématisé sur la figure 2 est constitué d'un amplificateur opérationnel supposé idéal et polarisé à plus ou moins 15 volts, de deux conducteurs ohmiques de résistance respective R1 et R2 et d'un condensateur de capacité C. Les tensions d'entrée et de sortie de ce quadripôle sont notées respectivement UE de T et US de T. Donc, il s'agit bien d'un filtre passe-bas actif. Hein. Donc, avec un générateur basse fréquence, on applique à l'entrée du quadripôle de tension sinusoïdale UE de T est égal à U max sinus de pi nt, d'amplitude constante UE max et de fréquence n réglable. La tension de sortie du quadripôle US de T est égal à US max sinus de pi nt plus IS justifie qu'il s'agit d'un quadripôle linéaire. Je معناها على نفس طبعاً السيناريو الأونتي والسورتي عندهم نفس الأمبليتيود. عندهم نفس الفريكونس. صحيت نفس الفريكونس داكور. هذاك اش معناها un quadripôle معناها un filtre linéaire معناها autrement dit la tension de sortie لازمها تكون زادة سينوزويدال كيما التونسيون دونتري ولازم التونسيون دو سورتي ميم فورم معناها ميم فورم دو سينيال. اذا كان لونتري سينوزويدال لازم السورتي تكون سينوزويدال ولازم اوسي لا فريكونس دو لا تونسيون دو سورتي تكون هي بيدها زادة لا فريكونس دو لا تونسيون دونتري ما فماش شونجمون او نيفو دو لا فريكونس داكور. إذا كان فما changement باش يكون au niveau de l'amplitude. Il s'agit d'une amplification du signal ou l'atténuation du signal. D'accord. كاش معناها un filtre ou un quadripôle linéaire. Donc, la première question, le grand A. مسيو عسلامة مسيو أنا جديدة عسلام معكم أول سيونس معكم. مرحبا بك. عايشك مسيو احنا مازلنا في الفلتر اكتيف ومازلنا باش نكمل باسبوند والاوندك هيكا ولا وين هذاي؟ احنا في البروجرام متاعنا خاطر اني اول سيونس ما نعرفش شنو انتم في شنو سابقيني ما عندي حتى فكرة. نحن ماناش سابقينك في حتى شيء جوست نحن كملنا لي كور هكا توا اون فا فيغ لي زابليكاسيون. دونك انا علاش بديت بالفلتر بس بديت من الاول انا عباره بديت من الاول فلتر باس با وفلتر باس او ما حبيتش نبدا بالباس بوند فهمتني باش اللي مازال ما قراش الباس بوند ولا مازال ما قراش لي فلتر هذوما هكا يبدا عنده فكره كوميم. وانا وصيتكم قلت لكم اعملوا طلع الكور قبل السيونس. مسيو اول مرة ندخل الجروب ديجا تو مازالت عملتي اجوتي ميس ما يسالش سينون هاتا من بعد في اخر السيونس انت ابقى تبع ميسيلش داكوغ ماهيش حاجات صعيبه. في اخر السيونس دونك تنوريك كيفاش دونك تعمل طلع لي كور وكل شيء داكوردو وين تلقى لي كور اون فيت داكور. مسيو عايش. باهي هاي دونك مالا قلنا هالفلتر هذا يتسمى لينيير علاش على خاطر à l'entrée du quadripôle on applique une tension sinusoïdale
d'accord? On reçoit à la sortie, Le même signe. voilà, une tension également sinusoïdale. Une tension sinusoïdale De même fréquence. de même fréquence. De même fréquence. D'accord? Alors, le quadripôle est linéaire. Alors, le quadripôle, هنا نقصد به الفلتر ما هو سماه quadripôle. D'accord? Alors, exprimer l'intensité du courant d'entrée I1 en fonction de UE de T, IR1, et en fonction de CR2US et la dérivée du US par rapport au temps. Puis montrer l'équation différentielle qui s'écrit sous cette forme. معناها هذه l'étude théorique. L'étude théorique. هاي. هذه البروف في الكلاس السيري هذه ديجا خدمتها. هاي. Très bien. هاي بالنسبة للإي 1 كيفاش؟ تقول R1 فوق E1 مثل E1 تقول E على R1. باهي. دونك بالنسبة للإي 1 قلت لي كيفاش en fonction de U1 UE de T IR1. نعملوا الماي دو UE و R1 ماي دونتري معناتها. ماي دونتري يعطيك الصح. نعملوا دونك 3 ماي مسيو بعدش نعملوا الواد نو بعد نمشي نعوضوهم في بعض. اكزاكتومون. اما جوست هو قال لك اكسبريمي لانتونسيتي ونكتبوا دو كورون اي 1 كهو. نجاوب عليه D'accord? Bien. Alors, donc نبداو في بالماي d'entrée. Donc la maille d'entrée, qu'est-ce que va donner? UE moins R1 égale وين الساعة plus هي؟ وين هي الماي d'entrée؟ اللي هي هذه. وهذه شنو هي هذه؟ R1 fois I1. هذه UR1 وعندي la tension différentielle, donc هذه الماء. D'accord? Ah, qu'est-ce que va donner ça? نقول monsieur ça l'amplificateur idéal il se faisait idéal. اي ديجا باش نقولوها ديجا باش نقولوها بيان سور. دونك باش نحطوها خاطر نحن التونسيون ديفيرونسيال باش نحطوها في اللوا دي ماي اون فيت. داكور؟ ومن بعد نقولوا اور لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل ايديال دونك ايبسيلون ايكال إيجال زيرو. زيرو كوردو إبسيلون طبق لي ساعه زيرو. طبق لي ساعه اللوا دي ماي لهنا. كاسكو فا دوني فا دوني moins UE de T, d'accord, moins epsilon, d'accord, plus R1 fois I1 UR1 égale à 0. 0. Or, l'amplificateur opérationnel est idéal, alors epsilon égale à 0 volts. Je t'apprends les UR1 égale UE de T. D'accord? Dites-moi UE de T à l'autre côté. علاش moi monsieur EDT هاي دونك انا كي صورت اللوا دي ماي التونسيون دونتري عكس الماي اللي صورتها. مش نجم نعملوها بالعكس الماي monsieur تولي EDT moi UR 1 fois I1 plus إبسيلون باش ولا تجيك لا ميم شوز. نجم لا ميم شوز. انت كي باش تبدلها الماي هكا باش تولي هذه بوزيتيف وهذه نيجاتيف وهذه بوزيتيف. D'accord? Donc UR1 n'est autre que R1 fois I1 est égal à UE de T. Alors I1 égale à quoi? Égale à UE de T divisé par R1. Bien. On va passer maintenant. En fonction de C. En fonction de CR2 US et la dérivée de US par rapport au temps. D'accord? Bien. maille de sortie monsieur. maille de sortie. Mais قبلها شنو لازم نكتبوا؟ La loi. La loi de. La loi des nœuds. Ah, loi de nœuds. Loi des nœuds. Et qu'est-ce que va donner cette loi des nœuds? اللي I1 اللي جاي من هنا égal à quoi? I moins وش طبقها I1 plus I moins égal à IS plus I2 plus IC plus I2. Voilà. ما هذه I moins هي ولا égal à 0 égale à 0. هي I moins plus IC. شفتها الIC هذه ماشي لهنا. IC plus I2 I2 يعطيك الصح. Et moi, كالعادة
or l'enveloppe نتاعنا est idéal. بس هذه مش نقولوها مرة برك، مش نقولوها مرة برك زي معناها ولا. لا عاود ما يسالش عاود، خاطر الاولانيه انت الاولانيه باش تنحي ليبسيلون، لهنا ماكش باش تنحي ليبسيلون، باش تنحي الاي موان. D'accord. Alors I- égale à 0. D'accord. Ce qui va donner I1 égale à quoi? IC plus I2. Bon, بالنسبة للIC توا. l'IC سهلة. Donc, qu'est-ce qu'on a là? UC. IC égale à quoi? C dérivé C fois la dérivée dt. de UC sur dt. or D'accord. Ensuite, نعمل لو ديما يصير طب US. صحيت. US و C. Donc, عندي loi d'Email هنا. Voilà. Donc, Et loi c'est d'Email. هذه نسميها par exemple M1 si vous voulez. D'accord. Loi d'Email. US M1. plus UC plus Ah, c'est bien. Donc, US. US Hey, plus UC صحيت. Plus UC plus plus gamma epsilon epsilon égale égale à à 0. 0. Donc, تتنحى directement. toi لي US UC égale à moins Moins US. US. D'accord. US نرجع توا للIC هذيا. Donc, IC égale à quoi? إذا كان الUC هي moins US هي moins C fois la dérivé de dérivée de US US par sur rapport au dt. temps. Proton. باش تبقى لي توا باش تبقى لي الI2 هذيك الI2 منين نجيبها؟ مش نجيبها من لوا دي ماي M2 هذيا من الماي M2 هذه. D'accord. Ouais. M2. Donc, loi des mailles مرة أخرى في الماي M2. C'est US Plus UR2 plus attention شفتها هي UR2 Plus epsilon égale à 0. UR2 plus epsilon يعطيك الصحة égale 0. 0. معناها autrement dit UR2 RD2 égale à moins ESD. moins US. D'accord. Ou le UR2 هذه c'est quoi? C'est R2 R2 fois I2 est égal à ليش أنا في moins سنتيز US. راه اي هاني قلت لك راهو لي زيكزارسيس تاع لي فيلتر يتعاودوا نفس الاسئله راه. D'accord. Donc I2 égale à quoi? Moins US Moins US sur R2. sur R2. به هكا دونك الاي 1 égale à quoi؟ ترجع لهذيا توا. C'est IC plus I2 تعوض غادي. Donc I1 est égal à IC plus I2 et l'IC كتبناها déjà moins C la dérivée de US sur dt, c'est moins C fois la dérivée de US sur dt, ou l'I2, c'est moins donc US sur R2. Voilà donc I1. فهمنا؟ La question suivante. قال لك montrer alors que l'équation différentielle régissant les variations de US s'écrit sous cette forme. من الريزولتا هذه. Donc, qu'est-ce qu'on a? I1 égale IC plus I2. صحيت اللي هي هذه moins C fois la dérivée de US par rapport au temps moins US sur R2. والI1 هذه est égal à quoi en fait? R1 sur نكتبناها هاي. UE. شفت؟ هاي لهنا. C'est UE sur R1. La tension d'entrée sur R1. C'est UE sur R1. نضرب كل R1. تنجم bien sûr. نضربوا ونقسم الكل على R1. هي هذه R1. Voilà. أي. Hey, qu'est-ce que va donner ça? moins نظموها R1 شويه نحن باش نظموها شويه وكهو. داكور. اول حاجه ساعه نضربوا بار سيني موان باش تجيني C fois la dérivée de US sur dt plus plus US R2 sur R2 est égal à moins E sur R1. من بعد R1 on multiplie l'équation كلها par R1. Donc تولي لي R1 fois C fois la dérivée de US par rapport au temps plus R1 sur R2 fois US est égal à moins UE. Voilà donc l'équation différentielle.
من بعد établir l'expression de la transmittance. شفتوا كله cours étude théorique. Établir l'expression de la tension T de ce quadripôle, montrer que T égale à R2 sur R1 fois 1 sur la racine. Donc, qu'est-ce qu'on doit faire pour établir l'expression de la transmittance? Construction. La construction de Fresnel. Donc, كان ما قالكش اعمل كونستركسيون من الاول نعملوها وحدنا سي تقول لي امبليسيت. انت شوف ريت الكيستيون هذايا ما تنجم تجاوب عليه كان بالكونستركسيون. معناها اوترومون دي سي امبليسيت انت باش تعملها الكونستركسيون في وسط الكيستيون، فهمتني؟ ما عندكش حل واحد اخر. اسكو عندكش حل واحد اخر انت بور ايتابلير؟ هو قال لك ايتابلير معناها فما ديمونستراسيون مش دوني. قال لكش دوني ليكسبريسيون ولا داكور ولا ديدوير. تو من بكري شنو الفرق ما بين الترانسميتونس نتاع الاكزرسيس هذا والترانسميتونس نتاع الاكزرسيس اللي فات؟ في الاكزرسيس فات عطات ليكسبريسيون دو يو اس ماكس اون فونكسيون دو يو او ماكس، وقال لك منها هي خرج لي ترانسميتونس. داكور؟ لهنا لا ما عطاك حتى دوني. دونك قال لك établir l'expression de la transmittance sachant اللي انت كاتب l'équation différentielle قبلها. donc لهنا on va faire la construction de Fresnel pour établir cette expression. d'accord? alors donc qu'est-ce qu'on a نحن؟ on a les deux tensions sinusoïdales. donc US est égal à US max sinus وتبعوا هو بالضبط شنو كاتب 2pi nt plus phi s. وعندنا la tension d'entrée est égale UE max, d'accord, sinus 2pi nt برك. معناها لهنا الفاز في E ta tension d'entrée égale à 0 radian. Donc là on va associer à chaque terme de l'équation différentielle un vecteur de Fresnel. On associe à chaque terme de l'équation différentielle un vecteur de Fresnel, un vecteur de Fresnel. Donc terme l'oulénien, R1 sur هذه R2 l'équation différentielle. وقلنا on va associer à chaque terme un vecteur de Fresnel. معناها autrement dit terme هذايا un vecteur V1 si vous voulez ولا V2 كما تحبوا. donc هذايا V2 par exemple. هذايا خاطر هذايا في dérivé فهمتني. هذايا V1 وهذايا le vecteur somme VA. V est égal à V1 plus V2. D'accord? Alors, le V1, R1 sur la fille, R2 la dérivée, la fille, la primitive. Donc, باش تاخذ انت l'amplitude نتاع التنسيون هذيك US max باش تضربها في ال R1 وال R2. Donc, ça fait R1 sur R2 US max. والفاز لهنا تبقى في S. بالنسبة لل V2 فما dérivée. ديريفيش باش تخرج لك الساعه بشويه. تو كي باش تعمل ديريفيش باش تخرج لك، مش باش تخرج لك 2 بي ان، باش تخرج لك 2 بي ان تضرب في اليو اس ماكس. والترم هذا كيفاش مضروب في الار 1. معناها باش يولي عندك روغاردي باش يولي عندك 2 بي ان ار 1 سي. رانيا تسمع فينا؟ راهو الميكرو تاعك فيه برشا حس. قاعدة نتكلم هذاك عليه. لا هو يعمل شويه بارازيت هذاك علاش انت بتاتر ما تحسش بيه. داكوغ اما يعمل في شويه بارازيت. دونك 2 بي ان ار 1 سي داكوغ مضروب في اليو اس ماكس والديريفي تزيد بي سور 2 للفاز. دونك سي في اس بلس بي سور 2. داكوغ والفيكتور سوم دي لومبليتود سي يو او ماكس. ولهنا بويسكو فما موان. تو انت لهنا عندك موان يو او ماكس سينوس 2 بي ان تي. وكل موان هذيك شنو هي تزيد في الفاز كذا كان تحب ترجعها سينوس تزيد بي في الفاز. دونك ça fait phi e si vous voulez phi e plus pi. نورمالمون متفاهمين. توا نعمل لا كونستركسيون فماش ما اسهل منها زاد. باش ناخذ هذايا سي phi s d'accord sans échelle phi s
باش نصور عليه l'amplitude هذيا. Donc ça fait R1 sur R2 fois US max. Voilà. Donc le vecteur هذايا c'est R1 sur R2 fois US max. من بعد فما فيكتور عامل angle pi sur 2 مع الفي اس اللي هو الفيكتور V2. Donc voilà ce vecteur. Voilà. Donc هذايا le vecteur 2pi n R1C US max. D'accord. من بعد الفيكتور سوم توا كيفاش باش يكون؟ تشرجع باش يرجع هكا هكا خاطر عامل انجل بي. داكور. بي ما نجمش ناخذ انا السوم تاعي من البوان هذه للبوان هذه. داكور. نو باش يكون العكس. داكور. دونك باش يكون هكا. باش نصوروا ديريكتومون الفاز حتى لاكس دي فاز اون فيت في او والفيكتور يحبس حتى لهنا. هذايا دونك اليو او max. Voilà. Alors, qu'est-ce que je vais appliquer donc? Pythagore. Pythagore. J'applique Pythagore dans ce triangle, par exemple, Samir O, A, B. Hein? D'accord. Aïe. إذا كان طبق Pythagore ici, qu'est-ce que va donner ça? OB au carré égale OA au A carré. plus AB au carré. Donc, OB au carré est égal OA au carré plus AB au carré. Aïe. OB au carré, c'est UE Max. max au carré, qui est égal OA au carré est égal à quoi OA au carré? C'est R1 sur R1 R2. sur R2 fois au carré, نحطها au carré, fois US max au carré, plus AB au carré, c'est 2pi n R1 c'est le tout au carré, US max au carré. Donc نجم نحط أنا US max au carré en facteur de R1 sur R2 au carré plus 2pi n R1C le tout au carré. D'accord? Or, la transmittance, elle est définie comment? Donc, T égale à quoi? كنهز هذه كلها بالرacine نتاعها. تولي UE max est égal à US max, la racine de ça. Or, T هي US max sur UE max. Donc, باش تجيني 1 divisé par toute cette racine. D'accord? Alors, il y a R1 sur R2 le tout au carré plus 2pi, d'accord? 2pi n R1C le tout au carré. Mais tu as l'idée de faire apparaître le T0. Donc, je n'ai نعمل en fait. نجم نخرج في وسط الرسيم هذيا. تضربوا من الفوق ومن اللوطة في الار 2 سير ار 1 ولا؟ تضرب في الانفيرس نتاعها. ايه نجم اما تدخلها كي باش تدخل للراسين تدخل بالكاري هكاك ولا ايه ولا والا ما اسهل جوست نجي لهنا ونخرج الار 1 سور ار 2 هذه En facteur. au carré en facteur de quoi de 1 plus لهنا باش تنحيها هذيك تضرب في الانفيرس نتاعها هكا ولا دونك ça fait R2 sur R1 راني نمشي بشويه au carré fois quoi fois 2pi n R1 C le tout au carré. Voilà. Bon, qu'est-ce que tu vas obtenir en fait? Tu vas obtenir ça. نخرجوا ال R1 sur R2 كاري لبرا. البرا تخرج من الراسين صحيت. نحا كاري. تخرج من الراسين هكا. تولي R2 sur R1. اي بعد كي طلعوا لفوق تولي R2 sur R1. صحيح تخرج من الراسين هكا تولي R1 sur R2 ولهنا باش تبقى لي 1 بلس لهنا باش تنحى لي R1 كيكا دونك ça fait 2pi n
R2, c'est le taux carré. D'accord. Et ben, donc finalement, la transmittance, comment elle s'écrit? R2 تطلع الفوق, R2 هذه تطلع الفوق وتتهز معها زاد ال R1, d'accord? Elle s'écrit alors sous cette forme, هذه هي T, hein. Elle s'écrit donc R2 sur R1 fois 1 sur cette racine. Ou le R2 sur R1 avec un autre que la transmittance maximale T0. 1 plus 2 pi n R2 fois C, le tout carré. باهي حاجة أخرى لهنا باش تبدأ أمورك واضحة باش تعرف روحك ديما صحيح ولا لا. كان تلاحظ لهنا اللي تحت الراسين فما ريزيستانس واحدة اللي هي ال R2 شفتها؟ معناها اوترومون دي أنا هي اللي باش تكون تحت الراسين ما بين لي ريزيستانس هذوما هي الريزيستانس اللي اون باراليل للكاباسيتي ولا هي والا الريزيستانس نتاع الماي دونتري نتاع اللي معاها مسيو. صحيح. معناها الريزيستانس اللي هي اون ديريفاسيون مع الكاباسيتي هي اللي باش تلقاها تحت الراسين لهنا. معناها سيبوزون انت عملت كالكول هكا وكذا طلعت لك لهنا R1 اللي هي نتاع التونسيون دونتري اللي هي نتاع الماي دونتري راك غالط على طول. داكور. معناها الريزيستانس الموجوده لهنا اللي تحت الراسين هي اللي تبدا اون ديريفاسيون مع الكاباسيتي اللي هي نقولوا نحن الريزيستانس نتاع الماي نتاع السورتي. داكور. ensuite قال لك déterminer les limites de la transmittance pour les hautes et les basses fréquences. allez-y. Hein. Pour n égale à 0. صحيح les limites. Donc c'est la question 4B. Hein. 4B. نحيو هذيا. قال لك déterminer les limites. Donc pour les faibles fréquences, pour les hautes fréquences. Pour les faibles fréquences, c'est-à-dire n tend vers 0, t tend vers quoi? R2 sur R1 T0. Très bien, donc t tend vers R2 sur R1. Et pour les hautes fréquences, voilà, lorsque n tend vers l'infini, et t, la transmittance tend vers 0. Préciser sa nature, passe bas, passe haut, passe bande, voilà, on déduire qu'il s'agit d'un filtre ساعة électrique. هو قال لك هو خاطر هو من الاول سموه لك كوادريبول هكا بقى يحكي لك على كوادريبول ومن بعد توا قال لك on déduire qu'il s'agit d'un filtre. بين اللي هو سي ان فيلتر. انا هنا ما يعدي كل في بالفريكونس. هاي هذيك بس بقى اسكو لي سينيول كلهم يتعداو؟ لا يتعدى كان معناها اي اسكو اي سينيال ينجم يتعدى؟ لا هل الكوادريبول هذايا كي ترجع انت للديفينيسيون تاع الفلتر définition تاع الفلتر هو c'est un quadripole qui laisse passer un signal dont la fréquence est compris dans un intervalle de fréquence bien déterminé. Et bien, c'est le cas. Le quadripole هذا ما يعدي لي كان les faibles fréquences. Donc, il s'agit bien d'un filtre électrique. D'accord? Monsieur, Oui. monsieur, فهمتوش يعني pour les faibles fréquences هذيك فهمتوش السؤال الرابع. باهي على معناها علاش التي تون فير R2 sur R1 هكا؟ اي باهي شوف هذه الاكسبريسيون تاع التي تشوفها هذيا؟ وي باهي lorsque n tend vers 0 معناها ريت الفريكونس هذه هكا باش تعوضها بالصفر حطها صفر لهنا باش دونك الفالور هذه كلها سانولي باش يبقى لك 1 sur 1 سي 1 التي تون فير سيت فالور برك داكوردو فهمت. فوالا كي تحطها في الانفيني تولي 1 sur l'infini يولي كلها 0 داكور 0 fois ça c'est 0. باهي دونك نكتبوا مالا اللي لا فالور دو لا ترانسميتانس dépend de la fréquence. Donc, dépend de la fréquence. Maintenant, autrement dit, ce quadripole donc laisse passer
laisse passer les signaux dont la fréquence est comprise dans un intervalle bien déterminé. شفت أنا استعملت الديفينيسيون بتاع الفلتر باش نعمل الفيريفيكاسيون هذه. Bien déterminé, alors ce quadripôle est un filtre électrique. Est un filtre électrique. B. نواصلوا. La question suivante. Préciser sa nature. Passe bas ou la passe haut ou la passe bande. passe pas. Donc, il s'agit bien d'un filtre passe bas. Donc, il s'agit d'un filtre passe bas. B. Déterminer l'expression de la fréquence de coupure NC de ce filtre. Allez-y. من التي oui. Donc التي كيفاش تكتب هي en fait. هي مش R2 sur R1 etc. نجم نكتبها T0 divisé par la racine de 1 plus 2pi n R2C le tout carré. Et pour que le filtre soit, ou pour déterminer plutôt la fréquence de coupure, qu'est-ce qu'on doit faire? Pour déterminer Égalité 0 sur racine de 2. Sahid, pour déterminer la fréquence de coupure, d'accord? لازم T تكون égale exactement à T0 sur racine de 2, اللي هي T0 divisé par cette racine de 1 plus 2pi n R2C le tout carré. Tu simplifies وتعمل نفس الخدمة تطلع لك donc اللي NC est égal à 1 sur 2pi R2 fois C. Voilà. B. Ensuite, la question suivante, je parle. L'étude expérimentale de ce filtre permet de tracer la courbe du gain de G en fonction de N, donnée par la figure 3, avec G, c'est le gain du filtre, et N, c'est la fréquence du signal d'entrée. Par exploitation de la courbe de réponse de G en fonction de N, déterminer la valeur du gain maximal G0 de ce filtre, la fréquence de coupure en précisant la méthode utilisée. B. Alors, je pense... Voilà, donc... le graphe. Donc, mais le graphe هذايا en fait, انت باش تطلع le gain maximal, d'accord? Donc grand B, grand B, 1A. Graphiquement, G0 égale à 2 décibels. voilà. G0, comme vous voyez, c'est 2 décibels. توا la fréquence de coupure, c'est graphiquement قال لي. La fréquence de coupure. G égale à G0 moins 3 décibels. صحيح. هو قال لك en précisant la méthode utilisée. Donc pour déterminer la fréquence de coupure, donc on va utiliser cette expression G égale G0 moins 3 décibels. D'accord? Donc, est égal à quoi ça? Est égal à 2 moins 3, est égal à moins 1 décibel. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire graphiquement? On trace une droite parallèle à l'axe des fréquences d'équation G égale à moins 1 décibel. Donc, cette droite, elle va couper la courbe, bien sûr. Elle va couper la courbe. Donc, كي باش تسطر انت الدروات لهنا
d'équation moins 1, cette droite, elle va couper la courbe en un point. Voilà. Ici. Voilà. Puis, la projection de ce point à l'axe des fréquences, il va donner la fréquence de coupure NC. D'accord? NC Donc, égale NC, 700. NC est donné par la projection du point d'intersection de la droite avec la courbe. De la droite avec la courbe de G en fonction de N. Voilà. Donc, graphiquement, قداش لقيتوها؟ 700. 700 Hertz. Voilà. B. Ensuite, il demande quoi? La largeur de la bande passante de ce filtre. قداش largeur? 0 NC. هو mon filtre passe bas ولا إيه؟ أعطيني البوند باسونت باش نطلعوا بها اللارجور. قداش 0 700. هذه 0 NC. 0 ان سي يعطيك الصح. دونك سي ثبت مليح. فما فرق ما بين اللارجور دو لا بوند باسونت و البوند باسونت. اعطيني البوند باسونت. بوند باسونت هو الانترفال en fait, d'accord? Donc c'est 0 حتىش الان سي. D'accord? معناها autrement dit, la fréquence basse est égale à quoi? 0. 0 Hertz. Et la fréquence haute, 700. c'est NC, il y a 700 Hertz. La largeur de la bande passante, il y a delta N, d'accord? NH Il y a moins NB. NH, la fréquence haute, moins la fréquence moins basse. MB. D'accord? Donc c'est 700 moins 0, c'est-à-dire est égal à 700 Hertz. D'accord? Voilà. B, ensuite, calculer la valeur de la capacité C du condensateur et la valeur de la résistance R1 du conducteur ohmique, sachant que R2 est égal à 220 ohms. Hein, allez-y. T0. نرجعوا للتزيرو. L'argent était 0, oui. B. نرجع مالا للتي 0. اوكي. بون مي تي 0 باش نخرج انا فات. R. Deuxièmement, hein. résistance. Deuxièmement, et la résistance. Voilà. Donc, la transmittance est égale à quoi maximale T 0? Sur R1. Est-ce qu'on a la valeur نتاعها ساعة T 0? لا. ما عندناش. D'accord. و T 0 est égal à quoi? نجمو نحسبوهم. صحيح. R1 sur R2. أعطيني ساعة l'expression نتاعها en fonction des ليس la résistances. puissance du 0. R1 sur R2. R1 sur R2. Je vérifie. R2 sur R1. R2 sur R1. Très bien. B, donc, أنا ما عنديش الفالeur نتاعها elle est inconnue. D'accord? Donc, qu'est-ce que je vais utiliser donc? Au lieu de T0, G0 égale c'est 20 un log de G0. G. D'accord? G0 est égal à quoi? 20 log de T0. 20 log log de T0. Rajouter 0. Donc, ça fait G0 égale à quoi? 20 log de R2 Sur R1. sur R1. معناه autrement dit, log de R2 sur R1 est égal à quoi? Est égal à G0 0 sur
sur sur 20. 20. D'accord? Maintenant, autrement dit, R1 R2 sur Égal à R1 10. est égal à 10 à la puissance G0 G0 sur 20. معناه هو شنو طالب هنا في الكيستيون R1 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 égale à quoi تولي R2 divisé par 10 à la puissance J0 sur 20 0 وتعمل الكالكول إذا كان تعمل الكالكول قداش تلقى الفالور بصير قداش ال R2 ال R2 عطيه لنا نقول لك 220 اوم تعمل كالكول تلقى فالور دو لوردر دو 174.5 لقيتها اوكي 75. فاصل 75 باهي داكورد ترى اعطيني توا لا كاباسيتي دو كوندنساتور استعملوا فريكونس دو كوبير. استعملوا فريكونس دو كوبور دونك NC égale à 1 sur 2 P R1C. تري Le C بيان égale à 1 sur 2 P NC fois R1. تري بيان بي هو تبع لنفس الكيستيون ولا كيستيون واحد وهذه نفس الكيستيون في الدوزيام مون مازلنا نخدمو هاي دونك NC égale 1 sur 2 pi R2 fois C. Donc, C égale 1 sur 2 pi R2 fois NC. Donc, تعمل calcul قداش تلقى هنا لقيناها بالنسبة لل NC لقيناها قداش 700 700 Donc, 1 sur 2 pi fois 220 fois 700. تعمل الكالكول تلقى C égale 1,0,3 fois 10 puissance moins 6 1,03 fois 10 puissance moins 6 Voilà, très bien. Ben, donc le troisièmement, voilà. Troisièmement maintenant, il demande quoi? On considère deux signaux électriques, S1 et S2, de fréquences respectives. N1 est égal à 300 Hz, N2 est égal à 900 Hz. Précisez en le justifiant le signal pour lequel le filtre en question est passant. N1 Allez, à partir de passante صحيت. Donc troisièmement petit a, la fréquence هذه appartient à la bande passante. La bande passante من 0 ل 700. 700 ouais. اخر فريكونس ينجم يعديها لك 700 بعد 700 ما عادش يعدي لك حتى سينيال داكور معناها autrement dit le filtre est passant pour S1 pour le signal S1 donc le filtre est passant pour S1 علاش car N1 appartient à la bande passante. Voilà. B. Proposer une méthode expérimentale permettant de rendre ce filtre passant pour les deux signaux électriques S1 et S2 tout en gardant la valeur de G0. Fréquence NC. لا لازمك تقرا مليح الكيسيون ساعه قال لك اعطيني ميثود اكسبيريمونتال اللي يخليني حتى السينيال هذايا اس 2 دو فريكونس ان 2 ينجم يتعدى بالفلتر هذايا tout en gardant G0 قال لك لازم G0 تبقى 2 داكور قلت لي انت il faut augmenter la fréquence de coupure صحيح نكتبها الاكسبرسيون تاعها NC égale à quoi ما هي 1 sur 2 pi R2 fois C هكا ولا تو انت عندك دو بارامتر تنجم تبدل فيهم تنجم تبدل في الار 2 وتنجم تبدل في السي اما انا هو اللي لازمنا نبدلوه R2 يكونش سي يا مسيو سي بوركوا باش الجي زيرو تبقى هي نفس صحيت خاطر الجي زيرو ديبون دو ار 2 اي ار 1 en fait ما هي ال ديبون دو تي 0 و تي 0 ديبون دو ار 2 ار 1 اذا كان باش تبدل الار 2 لهنا الجي زيرو باش تتاثر باش تتبدل معاه
d'accord, il faut garder le même gain maximal. D'accord, il faut agir sur la capacité. Et comment il faut agir sur la capacité? On doit diminuer la capacité ou augmenter la capacité? Diminuer. Il faut diminuer la capacité pour que la fréquence de coupure augmente. Pour que la fréquence de coupure augmente. D'accord? Voilà. Donc, on peut dire que, petit b, il faut augmenter la fréquence de coupure, la valeur de NC, par la diminution de la capacité du condensateur. De la capacité C du condensateur. B. Ensuite, tracé sur le graphique de la figure 3, de la feuille annexe de la page 5/5, à rendre avec la copie, l'allure de la courbe de réponse de G en fonction de N de ce filtre lorsque N2 devient sa fréquence de coupure. l'étoile N2 sa fréquence de coupure. Donc, إذا كان N2 sa fréquence de coupure, معناها باش تولينا في 900 هكا ولا لا؟ معناتها ال NC تولي في الموانزان هذي كي تولي في توصل 900 يعني تقص ال N في 900 NC. صحيت. داكوغ؟ معناها اوترومون دي لهنا غنجيبو نحنا لو غراف نخدمو عليه. كيفاش تصور الجراف تو؟ هاي سيدي. هو الجراف. باهي جي زيرو إلي كونسيرفي. والفريكونس دو كوبور ولا 900. وين 900 معناها لهنا هكا ولا لا؟ تفهمنا؟ نكبروها شويه. باهي الفريكونس دو كوبور ولات لهنا. هذه الان سي جديده اللي هي ان 2 ان فيت. داكوغ؟ اي لهنا مانا بوان باش تتعدى الكورب. دونك انت هذه تتحصل عليها من الانترسيكسيون تاع الدغوات ديكواسيون جي 0 موان 3 ديسيبل اللي هي في الموان 1 مع الكورب. D'accord, معناها la courbe, elle doit passer par ce point. D'accord. Voilà donc l'allure باش تكون حاجه كمان هكا. Donc J0 il est confondu avec la courbe précédente. D'accord. Voilà. حاجه كمان هكا. Voilà donc la nouvelle courbe. متفاهمين الولاد؟ أي مسيو. باهي. نتعداو للإكزرسيس اللي من بعده. Voilà. B. L'exercice suivant. Exercice 4. OK. Donc, l'exercice 4. B. Donc, un générateur basse fréquence GBF délivrant une tension sinusoïdale de valeur maximale constante alimente un filtre CR. Donc, un filtre CR, donc quel filtre s'agit-il ici? باسيف. أي هو passif, صحيح. Passe O. Passe O. D'accord. Constitué d'un condensateur de capacité C réglable et d'un conducteur ohmique de résistance R, comme montre la figure 5. Donc, on désigne par UE de T la tension d'entrée du filtre et par US de T sa tension de sortie, avec UE de T est égal à UE max sinus du pi NT. D'accord, US de T est égal à US max sinus du pi NT plus phi. Pour une tension maximale UE max donnée, on fait varier la fréquence N du générateur. Pour chaque valeur de N, on mesure la tension maximale US max. Et par la suite, on détermine la valeur de la transmittance T du filtre donnée par la relation US max sur UE max. Mais حاجة أخرى الUS max هي اللي تتبدل. الUE max elle est constante. الUE max هذه راهي تبقى constante ما تبدلش.
US max هي variable en fonction de la fréquence. D'accord? Bon, la courbe de la figure 6 traduit la variation de T en fonction de N. Voilà la courbe de la transmittance en fonction de la fréquence. تلاحظ اللي pour les faibles fréquences في l'intervalle هذايا pratiquement في intervalle كيما هكا pour les faibles fréquences الترانسميتونس صفر. معناها ال US max égale aussi 0. معناها ماهوش قاعد يعدي لك في لي سينيو اللي الفريكونس نتاعهم فaible. Donc يبدا يعدي pour les hautes fréquences. D'accord? Donc, définir un filtre électrique. Donc, c'est quoi un filtre électrique d'après vous? Un quadripôle linéaire qui ne transmet que les signaux de même fréquence. Sahid, très bien. Donc, on appelle un filtre électrique d'accord? Tout quadripôle ne transmettant que les signaux de fréquence, d'accord, comprise dans un certain domaine. Bien. Préciser en le justifiant si le filtre CR considéré est actif ou passif, passe haut, passe bas ou passe bande. D'accord? Aïe. Donc, passif ou actif, هذايا. Passif car il Passif. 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 Ok. Donc, le filtre CR est passif car il comporte voilà, il comporte des composants qui sont passifs. D'accord? Des composants passifs. Condensateur ou résisteur. D'accord? Passe haut ou elle passe bas? Passe haut. Allez, d'après la courbe de T de la transmittance en fonction de N, la transmittance étant vers 0 pour quelle fréquence? 0. La transmittance ماشي للصفر Pour les basses fréquences. وقت اللي les fréquences يكونوا faibles, d'accord? Pour les basses fréquences. Donc T étant vers 0 pour les faibles fréquences. Pour les faibles fréquences. Qui vérifie qu'il Donc alors, le filtre, voilà, le filtre CR et passe haut. Voilà. Bon, ensuite, rappelez la condition pour qu'un filtre électrique soit passant. Donc, juste نكتبوا, il faut que T تكون supérieur ou égal à T0 sur racine de 2. Déterminer graphiquement la valeur de la fréquence de coupure du filtre et déduire sa bande passante. Sa bande passante, on prendra racine de 2 sur 2 égale à 0,7. Bon, graphiquement, كيفاش نطلع la fréquence de coupure pour T égale T0 sur racine de 2. Et T0 لهنا c'est 1. معناها autrement dit 1 sur racine de 2. D'accord? قداش باش تجيني هذه sur racine de 2 معناها كي نضرب في racine de 2 تولي racine de 2 sur 2 معناها تولي 0,7. باهي 0,7 elle est où? Elle est ici. هذه 0,6 هذه 0,8 هذه 0,7. donc باش نلقاها لهنا لأن هكا. donc قداش الفالور ici نتاع الفريكونس دو كوبور؟ 1500. 1500 هكاكا. Oui. اوكي.
Voilà, donc graphiquement, تعمل projection لهنا هكا. Graphiquement, donc NC 1500 Hz. B, ensuite, en déduire la bande passante. Hein. La bande passante, الNC اللي بلس l'infini. voilà, يعطيك الصح. من ال NC le plus l'infini. Voilà. معناها autrement dit, 1500 Hz plus l'infini. B. On considère deux signaux S1 et S2 de fréquence 1 kHz et 2 kHz. Lequel des deux signaux est transmis par le filtre justifié? الثاني Deuxième filtre. حتى صحيت. على خاطر ابارتي اون انترفال 1500 بلس انفيني. Très bien. Donc, le signal S2, est transmis par le filtre. Car N2 qui est égal 2000 Hz appartient à la bande passante, à NC plus l'infini. Voilà. B. D'accord, donc on va passer l'exercice 5. L'exercice في السيري. Plutôt l'exercice. Donc, montrer que l'équation différentielle régissant les variations de US s'écrit sous cette forme. Hein, allez-y. Hein. C'est l'exercice. Hein. Qu'est-ce qu'on va faire? نعمل الشيما. نعمل الشيما هكا ونصوروا etc. Donc on est عندي CR donc voilà. هذا le résistor. Voilà comme ça. Les tensions d'entrée. UE de T. وهذه US de T اللي هي UR en fait. US de T, c'est la résistance et la capacité. Bon, courant, il circule comme ça. Il y a donc UC. Il y a donc UR. Il y a le maille. Hein? J'applique la loi des mailles. Qu'est-ce que va donner? UR. Va donner donc UR plus UC moins UE égale à 0. UR plus UC égale à moins UE. Voilà. Les AD UE. UR plus UC égale à UE. Il faut exprimer UR ou UC en fonction de US, en fonction de la tension de sortie. فما واحدة سهلة برشا اللي هي UR اللي هي بدها US. Or, UR est égal à US. D'accord? Bien. Ou l'UC est égal à quoi? Bon, من هذه شنو نجم نخرج أنا par exemple? اللي R fois I est égal à US. معناها autrement dit, I est égal à US sur R. Ben. Alors, l'UC est où? L'UC هي Q sur C. D'accord? Ou le Q est la primitive de I de T. D'accord? Donc 1 sur C, primitive de I dt. D'accord? Ou le I est égal à quoi? Il y a US sur R. Donc toi, l'UC est 1 sur C, primitive de US sur R fois dt. Il était écrit 1 sur RC, primitive de US dt. D'accord? معناها autrement dit, l'UR توا هي بدها US, d'accord? Plus ou l'UC هي 1 sur RC, primitive de US primitive de US
dt égale à quoi? Égale à UE de t. Voilà donc l'équation différentielle. B. Ensuite, faire la construction de Fresnel relative à cette équation différentielle. Ah, équation, donc, plutôt la construction de Fresnel. Ah, on associe. À chaque terme, un vecteur de Fresnel. Chaque Voilà. terme d'équation différentielle. À chaque terme de l'équation différentielle. Un vecteur de Fresnel. Un vecteur de Fresnel. D'accord? Bon, l'année avec US de t est égal US max sinus de pi nt plus phi, je pense que c'est l'année. Sinus de pi nt plus phi, quelqu'un? Voilà. L'autre, ما عندهاش une phase initiale. Tension d'entrée, UE de t est égal UE max Sinus de pi nt. sinus de pi nt. B. بالنسبة للفيكتور الأولاني V1 n'est autre que US de t, c'est-à-dire US max ou le phase phi S. Le vecteur الثاني V2 c'est une primitive, معناها autrement dit le 2pi n هذه باش تخرج بالانفيرس، تخرج 1 sur 2pi n. D'accord? Donc 1 تولي 1 sur 2pi nRC fois US max. max الفوق. وبوسكو هي بريميتيف دونك باش تنقص لي بي سور سور 2 في الفاس. والفيكتور سوم سي UE max والفي de E égale à 0. والفي دو او égale à 0. تو نجمو نصوروا وين. الوغ ايزي دونك بالنسبه للكونستركسيون نحط l'axe في S si vous voulez ici. Voilà, comme ça. C'est l'axe phi S اللي باش نصور juste عليه US max. Voilà, نصوروا عليه donc US max. Voilà. يصير تو l'axe de phase لو كان نحطه من الاخر غلط. انا بعد ما نكمل نصور الفرينين. تحكي على اللاكس هذايا؟ الازرق لا هذا. لا هذيك اول حاجه تصورها، خاطر انت لي فيكتور نتاعك باش تصورهم على لي زاكس، فهمتني؟ فهمتك. اول حاجه تصور هما لي زاكس. باهي هذا يو اس ماكس، دونك فما فيكتور عامل اونجل موان بي سور 2 شعبت اللي هو اللوطه. يهبط اللوطه اللي هو الفي 2 هذاك. دونك يهبط هكا اللوطه. اللي هو اي اس ماكس سور 2 بي ان ار سي. تري بيان. والاخر اللي هو اي ماكس. فوالا. باهي قلنا هذايا هو يو اس ماكس سور 2 بي ان ار سي. داكور. ومن بعد اليو او ماك الفي او هنا ماهوش معناها مش عامل اونجل بي باغ اكزومبل ولا سي في او. دونك انت لهنا باش تربط لو بوين دو ديبار بالبوين فينال. داكور. دونك هذايا باش يكون الفيكتور سوم وهذاك لاكس في او. هذا لاكس في او وهذا لو فيكتور سوم يو او ماكس. داكور. وهذا لو ديفازاج سي فو فولي دلتا في. شنو تلاحظ هنا بالنسبه للفلتر باس او؟ خاطر ينجم يجيك اكزرسيس افيك لي فونكسيون سينوزويدال، معناها يصور لك اليو اس دو تي ويصور لك اليو او دو تي. تلاحظ دابري لا كونستركسيون دو فرينيل اللي لا تونسيون دو سورتي ديما سابقه لا تونسيون دونتري توجور. معناها في اكزرسيس مثلا يعطيك دو كورب وانت تبدا تخدم في فلتر باس او، يقول لك ايدونتيفيي لي دو كورب، انا هي لا تونسيون سورتي وانا هي لا تونسيون دونتري. La courbe qui est صحيت. La courbe qui est en avance de phase par rapport à l'autre, هي la tension de sortie. D'accord?
Bon, هذه الconstruction de Fresnel. توا قال لك montrer en exploitant la construction de Fresnel que la transmittance T du filtre peut se mettre sous la forme. Donc, كالعادة بيثاغور نمشي. صحيت ou A, B. Donc, dans le triangle OAB, dans le triangle OAB, on applique Pythagore, ce qui va donner OB au carré est égal OA au carré plus AB au carré. Donc, OB au carré, qu'est-ce que va donner UE max au carré. OA au carré, US max au carré, ou l'AB au carré va donner 1 sur 2pi n RC le tout au carré, US max au carré. Donc, on a US max au carré en facteur. Facteur de 1 plus 1 sur 2pi n RC le tout au carré. Donc, on a l'expression de la transmittance T qui est égale à US max divisé par UE max, ce qui va donner au final 1 divisé par cette racine de 1 plus 1 sur 2pi nRC au carré. Voilà donc l'expression de la transmittance. B. Montrer que la fréquence de coupure NC est donnée par la relation suivante. Ah, donc, on détermine, donc pour déterminer la fréquence de coupure, donc tout T égale T0 sur racine de 2. اللي هي بيدها T0 divisé par خاطر بالنسبة للفلتر باسيف كيك سوا باس با ولا باس او T0 ديما تاخذ 1 toujours divisé par la racine de 1 plus 1 sur 2pi n RC le tout carré. Tu simplifies. D'accord, ومن بعد تعمل l'inverse تهزو كاري باش تنحي الرacine finalement باش تجيك ال NC égale 1 sur 2pi RC. D'accord, le même travail. وتنجم زاد la fréquence de coupure زاد تخرجها بالغان. غنزيدوها une question supplémentaire هذه خاطر شفناهاش. D'accord. Deuxième méthode, إذا كان يعطيك الغان معناها في عوض transmittance. D'accord. Donc, le gain, هي شنو هي؟ مش 20 log de t, 20 log de t. D'accord? Maintenant, autrement dit, je dis que 20 log de t0 divisé par cette racine. D'accord? 1 plus 1 sur 2pi nc n برك. Juste نخرج الجي برك. 1 sur 2pi n RC, le tout au carré. Voilà. B. Log de A sur B est log de A moins log de B. D'accord? On a 20 log de T0 moins 1 log 20 log الرacine. de... Regardez كيفاش نكتب هذه. 1 plus 1 sur 2pi nRC le tout carré à la puissance n demi. Racine في المات racine de x هي x à la puissance n demi. Alors, هذه c'est 0. الترم هذايا 0. D'accord? Je t'apprends donc G. Ou في المات log de A à la puissance n, c'est n log de A. معناتها les moins 10. Log de 1 plus 1 sur 2pi nRC le tout carré. D'accord? Et كيفاش باش نطلع منها donc la fréquence de coupure؟ نحط G égale à J0 moins 3 décibels. D'accord? Or J0 égale à 0, donc je t'apprends les moins 3 décibels. Donc toi les moins 10 log de ça, 1 plus 1 sur 2pi nRC le tout au carré est égal à moins 3 décibels. Donc là, tu simplifies par le signe moins. Donc tu apprends le log de 1 plus 1 sur 2pi nRC
le tout carré est égal à 3 sur 10 اللي هي 0,3 3 sur 10 0,3 دونك كي توصل انت لهنا وتحب تنحي اللوج تبقى لك 1 plus 1 sur 2 pi n rc le tout carré est égal à quoi? Égal à 2. 10 à la puissance, non, est égal à 10 à la puissance 0,3. Juste نحينا اللوج برك نحن d'accord. Bon, un بعد 1 sur 2 pi n r c le tout carré باش تجيك 10 à la puissance 0,3 moins 1, d'accord. Qui باش تعمل انت la racine تعمل 1 sur 2 pi n r c est égal la racine de ça de 10 à la puissance 0,3 moins 1. اش باش تلقاها هذه؟ Égal à 1. C'est à peu près égal à 1. D'accord. معناها finalement le NC, bon bien sûr لازم نحطوا NC hein. Donc le NC finalement je dis que 1 sur 2 pi RC. Voilà. D'accord. B. نكملوا donc. Calculer sa valeur pour R égale 10 kilo-ohm et C égale à 10 nanofarad. Nanofarad. Donc attaque juste les valeurs. Tu vas faire l'application numérique. D'accord. Oui, nous donc nous allons l'année. Alors, cette fréquence de coupure égale à quoi? إذا كان تعمل الكالكول قداش تلقى؟ alors تلقاها 1592 Hertz. Voilà. Les valeurs اللي عطيهم لك juste تعمل l'application numérique. Ben nanofarad الفراد c'est 10 moins 9. C'est égal 10 nanofarad, c'est égal à 10 à la puissance moins 9 farad. Donc il faut faire très attention في حاجة كمان هكا. من بعد calculer la valeur limite C0 de la capacité C du condensateur permettant la transmission des deux signaux S1 et S2 considérés dans la question de C. Autrement dit, je n'ai la valeur limite C0 باش les deux signaux يتعداو. تاع la question précédente لهنا هاك. هذوما. Pour que N1 et N2 يتعداو, quelle est la valeur limite de C0? كيفاش نجاوب على الكيستيون هذايا؟ نحط NC إيجال 2 كيلو هرتز ونشوف قداش السي يعني خرج السي من الاكسبرسيون ذيك. باهي. لا مش هكا سي با سا. شكون عنده فكرة أخرى؟ هو أنا السينيال اللي تعدى من بكري. دونك احنا عندنا دو سينيو اس 1 اللي الفريكونس نتاعو قداش الاس 1 هذايا؟ ان 1 est égal à 1000 je pense حاجة كمان هكا. 1000 هرتز. والاس 2 الفريكونس نتاعو 2000 هرتز. داكوغ. ونحن الفريكونس دو كوبور نتاعنا حطيناها 1500 جو بونس هرتز. باش هل السينيال هذايا اس 1 يتعدى خاطر هو الاس 1 هو اللي ما تعداش، شنو هي لا كونديسيون اللي باش نخدم عليها؟ ان سي ايكال لازم الان سي الفريكونس دو كوبور هذيا تكون براتيكمون ايكال ا ان 1 والا اصغر منها باش ينجم يتعدى. صحيح ولا لا؟ سيبوزون مثلا الان سي نتاعنا 500 برك، يتعدى الان 1 ولا ما يتعداش؟ يتعدى. واذا كان الان سي نتاعنا يكون ايكال اكزاكتومون 1000 يتعدى ولا يتعدى. دونك شنو هي الكونديسيون اللي نخدموا عليها؟ il faut que la fréquence de coupure تكون inférieure ou égale à N1. d'accord voilà. mais نقولوا ان لهنا pour
pour que les deux signaux passent à travers le filtre, il faut donc la fréquence de coupure NC تكون inférieure ou égale à N1. D'accord? J'ai l'expression de NC. L'expression de NC, c'est 1 sur 2 pi RC. لازم يكون inférieur ou égal à N1. D'accord? معناها autrement dit, كي نعمل l'inverse هنا تولي 2 pi RC تتقلب العلامة. تولي supérieur ou égal à 1 sur N1. معناها autrement dit, الكاباسيتي لازمها تكون supérieure ou égal à 1 sur 2 pi R N1. D'accord? Mais la valeur limite C0? C0 correspond à l'égalité, est égal à 1 sur 2 pi R N1. D'accord? Donc, si tu vas faire le calcul l'année, عندك انت N1 عندك اللي هي 1000 Hz, عندك aussi la résistance. Si tu vas faire le calcul, باش تلقى valeur 15,9 10 à la puissance moins 9 farad, اللي هي 15,9 à peu près 16 nano farad. تفهمنا الأولاد مالا؟ Oui, monsieur. ليه الأولاد دونك on va s'arrêter là. دونك نخلي لكم l'exercice هذايا تحاولوا فيه وحدكم. هاك l'exercice نتاع باس يشبه راهو نفس الخدمة. راهو الأولاد نفس الخدمة، يشبه l'exercice اللي خدمناه 3 جو بونس. داكور؟ دونك نخليكم هذوما تحاولوا فيه وحدكم، ونحن اون سوفوا ان شاء الله وقتاش. الأولاد بالنسبة اللي مازالوا ما عندهمش فكرة على لومبلوا دو طون، ها وين تلقاه لومبلوا؟ في لاكوي. دونك ماذا بيك تخرجوا بالامبريمونت وتلصقوا باش تعرف روحك كل نهار شنو هي تقرا. انا ديجا باش نزيد نحسن فيه، راهو باش نزيد نحسن فيه لومبلوا. داكوغ؟ سي با لا فيرسيون هكا فينا، احنا جوست فهمنا في الوقت. الاوقات ما همش باش يتمسوا، اما جوست الكونتوني نجموا نحسنوا فيه. مثلا الحصه تكون سينيتيك شيميك تولي كيليبر ولا انفيرسومون. داكوغ؟ جوست انت ديما ابقى تبع وكهو. اما الاوقات باش يبقوا هكاك، الاوقات ما همش باش يتبدلوا. داكوردو؟ دونك هاو التكنيك لهنا. كل نهار مسيو نقرا، كل نهار نقراو. لا انت ما حضرتش معنا راني البارح. لا ما فوالا احنا البارح تفهمنا على وقت. شفت وريتك وين تلقى لومبلوا دي طون في لاكوي. هكا تهبط سيكسيون تكنيك تلقى تنزل عليها ويتحل لك هذا. داكور؟ اللي بالروز باك تكنيك، اللي بالفيغ باك سيونس ومات. سيونس والمات مع بعض والتكنيك وحده. علاش مهمه؟ باش اوترومون دي باغ اكزومبل ساعات ما تنجمش تحضر مع الجروب نتاعك، تولي تحضر مع السيونس. مثلا نعطيك اكزومبل، مثلا بيلا لهنا. شفت؟ سيبوزون انت ما تنجمش تحضرها نهار الاربعاء هذه، تولي تقرا حسابك الافونس وتحضر مع جماعه السيونس لهنا. المهم تعلمني، تقول لي راني باش نحضر الحصه هذيك، انا باش نجم نبعث لك اللين. داكور؟ جوست تبعث لي ميساج قول لي مسيو راه نهار الثلاث باش نحضر مع جماعه السيونس، البيل خاطر ما نجمش نحضر نهار الاربعاء. داكور؟ دونك نبعث لك اللين وتحضر. سي كلير؟ فوالا. دونك ماذا بكم تتبعوا البلان هذا. جوست شنو اذا كان فما موديفيكاسيون باش تصير، مثلا هاني قلت لك في الكونتوني، مثلا هنا اوند تنجم مثلا نبدلوها تولي حاجه اخرى. جوست انت ابقى تتبع. دونك او فير اي ميزور معناها بارابور لافونسمون تاعنا كيفاش قاعدين نقدموا اكسيتيرا. دونك نجموا نبدلوا. اما الاوقات باش يبقاو هما بيدهم باش يتمسوا. داكوغ؟ باش يتمسوا براتيكمون خاطر سي فيكسي. داكوغ؟ فوالا. دونك ابقى تبعك. احنا مازال عندنا 8 سيمين. هذه لا بروميير سيمين. دونك الريفيزيون تاعنا بوندون 8 سيمين. دونك هذه لا بروميير سيمين. قرينا اليوم فلتر باس با باس او، دونك سيونس ديكالي شويه. دونك غدوه نقراو في الليل فلتر باس بوند. داكور؟ دونك قلت ربي الليل انا بعث لكم السيري اللي باش تحضروها الغدوه. داكور؟ فوالا. بالنسبة باش نسألك في البي دي اف نتاع الانفورماتيك اللي هبطته هذاك نتاع شنيا باك؟ الانفورماتيك ايه البي دي اف بيتون. اي باك خاطر مكتوب عليها كور 3 اس اي ولا في بالي. لا باك.
هي تلميذه بكمات عطته لي قالت لي هبطوا في المكتبه، فهمتني؟ يا فهمتك هبطوا لكم. واي دوكيمون اي واحد عنده دوكيمون باهي ولا حاجه فيه ينجم يفيد بيه اصحابه يبعثوا لي تنهبطوا، فهمتني؟ فما حتى مشكل. لا مشيتك صح. المهم يكون دو كاليتي، راه مسيو دوكيمون دو كاليتي باهي. وي مسيو السيونس تاع غدوة ما نجموش نقدموش. نقدموها معناها قبل شقن فتره. مسيو خاطر نقراو 9 مواد. برشا كان فترة صعيبة شوي، نروح مؤخرا أنا. ايش باش نقول لك، ديما نشوفوا الجروب الكل، اذا كان الجروب الكل يساعدوا الوقت هذايا دونك براتيكمون نو بو با. هو الناس الكل يساعدوا الوقت هذايا 9 ل 11 قدوه. غدا نقراو موادنا. معناها سي فيكس، معناها لو ماردي ديما تقرا ماتا. ديما نقرا مواد وي ماردي مسيو وفوندردي. ديما مرضي. والله ايش باش نقول لكم، معناها شوفوا معناها اصحابكم اذا كانوا ينجموا موافقين نبدلوها شويه، نوخروها شويه نوخروها، ما نعرفش سينون مش عارف. امشي من 4 ل6 خير. الأربعة 6 باهي معناها. نقدر ما نجمش انا. طب شفت كيفاش البروبليم، تو واحد ينجم واحد ما ينجمش. وانا قلت لكم البارح احضروا لي ريونيون باش نتفاهموا على الحصص، فهمتني؟ أنا ما نجمش نوخرها شوية كيكة 9:30. باهي اسمعني، تحبش انا نحيها كومبليتمون ونحطها ما نعرفش انا نهار الخميس باغ اكزومبل، اذا كانت نجم نهار الخميس قبل شقان الفتره. اي ميساج اتوندي باهي، شفت هالحصه هذيا تاع نهار الاربعاء تو تولي نهار الخميس لهنا قبل شقان الفتره، ساعدكمش هكاك؟ نهار الأربعاء تاع نهار الثلاثاء. اما بالله سيل فو بلي دونك اون دوا ريسبكتي لومبلوا، ما نحبوش اشاك فوا كل مره قاعدين نبدلوا في لي سيونس، خاطر ياثر برشا على لي زومبلوا نتاع اصحابكم وحتى على لومبلوا نتاعي انا. داكوردو دونك الحصه نتاع نهار غدوه معناها لو ماردي، دونك تولي نهار الخميس، دونك احنا باش نقراو من نهار الاربعاء في الليل 9 في ترباس بوند، والسيري الاخرى الثانيه تولي نهار الخميس كيما اليوم الاربعاء. داكوردو داكور. فاهمنا مالا. يعطيكم الصحة مالا. دونك على بروشين. وي تفضل. كيفاش نجم ندخل للسيت؟ هاو باش نبعثه لك تو سويت نبعث لك الميل. داكوردو داكور فوالا. هاي شيء طيب الناس الكل. طيب ان شاء الله. شيء طيب.